Gila, gila. Gila banget sih orang. Dibatalin bang, kampret orang. Dibatalin kampret orang. Hah? Orang saya udah jemput, kenapa dibatalin, Bu? Nggak menghargai orang sekali, Bu, jauh-jauh jemput. Mentang-mentang orang kaya. Kampret lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Takol senusantara. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Nah, jadi pada hari Rebo, semoga kita mendapatkan argo yang kayak kebo. Iya, gede-gede gitu maksudnya, bre ya. Jam 15.45 gua akan melakukan on bid. Iya, langsung aja nih, bre. Kita nyalakan aplikasinya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, seperti biasa kita akan melakukan permok, verifikasi komok. Ya, kita melipir dulu, be. Kalau kita melakukan permok jangan sambil jalan, jangan sambil nyetir, berabe. Kita berhenti dulu melipir. Ya, kita permok dulu, bre, di sini, bre. Bet. Bruh. Huh? Ya, alhamdulillah kita telah selesai melakukan verifikasi muka nih. Iya, karena mukanya ganteng abis mandi jadi cepet, bre. Kalau nggak mandi biasanya 2 kali gagal, bre. Iya, alhamdulillah belum ada argo yang masuk. Oke, sampai kita menemukan argo-argo yang masuk, kita muter dulu sebentar ya selama 5 menit. Kayaknya sih kudu begitu. Ya, bre. Oke. Oke, bre, masuk nih, bre. Kita langsung cocol aja, bre. Alhamdulillah. Iya nih. Kon Kebon Jeruk ke Saaba. Iya, 20.500. Oke, langsung aja kita jemput, bre. Cak. Hey. Let's go. Freedom. Oke, bre, kita udah sampai ini di titik penjemputan. Iya, kita udah sampai. Kita kasih tahu dulu nih, bre, kalau kita udah nebak gitu romanya. Oke, kita tungguin dulu, bre. Oke, sambil nungguin kita sambil nyerandek dulu, bre. Dibatalin, bre. Gila nih orang nih. Gue udah sampai di titik jemput dibatalin. Kebiasaan nih customer-customer kayak begini nih. Kampret, kampret. Tuh, dibatalin tuh. Aduh, kalau nggak niat mau ngorder nggak usah ngorder, Pak, Bu, yang terhormat, yang gila, yang suka ngerjain orang. Wah, jauh-jauh 3 kilo gue jemput. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ada orang kayak gitu yang gak menghargai orang, udah jemput jauh-jauh 3 kilo udah sampai malah dibatalin. Gila, gila. Gila banget sih orang. Dibatalin bang, kampret orang. Dibatalin kampret orang. Iya. Hah? Orang saya udah jemput, kenapa dibatalin, Bu? Nggak menghargai orang sekali, Bu, jauh-jauh jemput. Mentang-mentang orang kaya. Kadang nggak ada. Pikirannya. Biarin guys, kata-katain aja kalau ketemu penumpang yang begitu. Sialan banget, gak mau menghargai orang. Dijemput jauh-jauh, emang jemput gak pakai bensin? Sialan bener. Biarin lah gua kata-kata kasar begini, bre. Biar tahu. Kata kayak bensin gratis kali, sampai keringetan begini jemput gak pakai tenaga. Gila buat orang kaya. Tentang orang kaya gak menghargai supir. Udah, semoga dapat hidayah tuh dia tuh. Order pertama malah bikin anyep aja. Kesel sendiri gua rasanya. Bre, masya Allah bre. Gara-gara di cancel tadi tuh sampai gua ngamuk-ngamuk. Dianyepin sampai sekarang tuh udah jam 4:30 bre. Aduh. Ada orang kayak gitu ya. Aduh. Tuh masih 0-0. Aduh. Parah banget bre. Pulang bawa keringet doang ini, mendaki sempak. Ya salah. Aduh tuh masih 0-0 bre. Ya Allah Robi. Gimana urusannya ini? Baru on bid, masuk satu di cancel. Emang ya orang kaya begitu ya. Edalah. Emang apa sih, ngapa emang? Kayaknya driver online dipandang sebelah mata banget. Emang apa sih pekerjaan driver online itu sampai dipandang sebelah mata? Hah? Masya Allah. Lah jauh-jauh ya kita jemput, kita lakonin. Dia butuh mobil, butuh tumpangan, dia bayar kita, kita juga butuh duitnya. Buset, di cancel. Gue cari tuh bre tadi bre, rumahnya nih, mana nih? Blok ini, nomor ini. Ketemu tadi tuh yang gua ngoceh-ngoceh tuh, sial dangkalan banget. Edalah. Gua kalau jadi bos nyewa driver online, argo gocap gua kasih. Tuh masuk bre, alhamdulillah. Bukit Duri. Gage ya? Gage bre. Bukit Duri. Bukit Duri Tebet. Gage. Sedangkan sekarang kan tanggal genap. Mobil gue tanggal ganjil. Gage. Ya kalau sekarang mah iya belum ganjil genap. Lah, kalau macet apakah kejengah gua? Huh? Ujuk buneng. Mantap sih argonya tuh. Gua lupa di screen recorder tadi. Argonya 46.000 13 kilo. Coba 13 kilo 46.000 lumayan emang. Kalau tanggal sesuai tanggal plat nomor mah gua mau sikat bae, bre. Emang kita mau nyari duit ya. Bukan nyari performa, bukan nyari apa-apa. Ya, jadi buat teman-teman yang mau jadi driver online, tonton video ini sampai habis dah nih keluh kesahnya para driver online begini. Mungkin masih ada lagi yang lebih anyep dari gua. Iya. Parah banget dah, parah banget. Gua udah mandi, sabunan wangi, iya, gosok gigi biar mulut kagak bau, buset. Di cancel. Apa urusannya itu dia, cancel gitu. Dia nitikin salah. Dah. Kalau jahat aja mah gua videoin itu komuknya biar para teman-teman tahu. Kalau ketemu yang kayak dia tuh jangan diambil. Lu rubuhin boleh pagernya. Ya bre, gitu aja ocehan masuk langsung aja kita cocol bre. Iya, kita cocol nih, dapet nih, alhamdulillah. Kita jemputnya di Meruya ke Tanjung Duren nih, argonya 33.600. Oke bre, jemputnya berapa kilo nih bre? Jangan sampai kayak tadi di cancel lagi. Aduh. Oke bre, langsung aja kita jemput dia bre ya. Bismillahirrahmanirrahim. Udah nih bre, gue udah sampai di titik jemput nih di penumpang yang ketiga. Semoga ini kagak di cancel. Masya Allah, mana macet banget tuh, lihat tuh. Ya kan belakang tuh. Ini gue udah di pinggir jalan ini melipir nih. Dikelaksonin mulu dari tadi. Masya Allah, mana lagi? Pak Kristen ya? Iya. Sorry Pak. Titiknya soal di sini Pak. Sini Pak. Ya. Makasih ya. Makasih Pak. Oke bre, alhamdulillah kita telah selesai mengantarkan penumpang yang pertama. Kita selesaikan dulu ini ke Central Park dengan argo 33.600. Iya, kita selesaikan. Nah, alhamdulillah. Dan belum ada lagi order berantai nih bre. Kita jalan dulu nih bre, karena di belakang nih security-nya udah menyamperin gua. Diusir. Aduh, down. Coba ngider lu, muter dulu bre, begitu bre. Kucing-kucingan lah, kasarnya kucing-kucingan di mall ini nih. Lumayan nih bre, nih poinnya 200 nih di mall sini nih bre. Kali aja rezeki kita tupo ya kan. Alhamdulillah. Ya, tapi baru dapat 100 poinnya, gimana nih bre? Ya, bismillah aja lah. Walaupun kakak dapat poin ya, dapat orderan juga udah alhamdulillah bre. Buat anak bini di rumah, begitu. Ya udah bre nih, sampai ada orderan masuk lagi nih, nanti dikabarin. Anjrit, jangan kemana-mana, tetap di Bang Dondon Channel. Wadidaw. Alhamdulillah bre, masuk lagi nih. Iya, jemputnya di Central Park nih. Iya, ke Kembangan karena nih jadwal gage plat gak sesuai, diarahnya ke Jakarta Barat yang kagak kena gage. Ini argonya 36.000. Oke bre, langsung aja kita jemput, tak banyak basa-basi takut di cancel. Oke, trauma di cancel nih, kena aduh, kena mental bre. Oke, kita jemput dah. Oke, gue udah sampai di titik penjemputannya di Central Park di mall. Tapi penumpangnya belum standby ya. Beginilah bre, sebagai driver online kita harus telan semuanya apa yang diberikan. Ya, tunggu dah bre, sampai penumpangnya nongol. Mas tadi telepon ya? Iya. Oh, saya mau angkat kok dia nggak muncul ya? Sebentar ya mas ya, teman saya masih nunggu lift ini. Oh iya udah, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Oke, saya getar-getar ini aplikasi, harusnya aplikasi Gojek, cuma pas saya buka. Oh, nggak ada notifnya kak? Nggak ada. Oh. Apa nggak ininya nggak muncul? Oke bre, alhamdulillah setelah perjalanan panjang, iya kita telah selesai mengantarkan penumpang. Perjalanannya sih begitu panjang, macetnya yang panjang bre, bujuk buneng, dan kita udah selesaikan bre. Oke dah, kita sholat maghrib dulu bre. Oke. Halo bre, alhamdulillah sekarang udah jam 8:30 nih, jam 8:30 nih. Sepertinya gue udah off dulu nih bre nih. Waduh, berapa pendapatannya pada hari ini bre? Pendapatan kita pada hari ini 100.000. Iya, 100.000 dan pada kopong. Aduh. Ya udah, sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.